chini mare hadong ADC village community bisin khobjak chini chibukhor kamio phai sokpaijak salkolmaro moi chini kharaksa takuri de debarma bini problem no sung saimane chung chini joto leaders ok chini mare hadoni chini chairman tongo chini members tongo chini joto order area leaders ok tongo bo anaro thangai sabja saimane tongo bini nog bo sorgro hoite nog manjak no yaba bin nog kaisa belai problem kotor phaman bagai bo nog no complete khamalia because bini jefur nog man kha nog chendrop ngana bini baba bo sore hemenge theipai kya bin baba theimani yagulo bo bojon tangnan bagai bini chukjen bagai bo a je rang no bo spend khai bojono ma khlai ke ni bo kaisa sapayo gai bo sapai mani pore ang belekhan bono khairok ka tangke chung chi leaders of phai sapai ka bini je problem no jeta bini rang nangai tongmani bagai bo a rang no bini je nog ni rang no bo bojono subai kya gamon pore bo bin nok tangani rang kringi bo tini bin nok tongna jakre bo buino ros tongma tongni khanawi chi leader ok thang saikya an bai chung logi no bono chung tin pai nok tangani byabasta khlainai abuk ang heke khoroksa borok belai birman klaijak no chung always no chini bubagrani dagi mo always tongo je borok birman klaijak chung bono logi tongoi bono bini help khlainan bagai amaken chung chini amsen joto leaders na belai belai kan hambairo o kokto mai ba on news na tui borok an nok phaiman bagai chung tini bono tin paye government hoite rime afano chung bono nijin person nge chung bono nok tangana nai tongo tangi hanke bo already government nok man paijak theba or rang no bo au bin baba ni je thiman pore bini account close man pore bo arang ro temali om haikle bo office of sairo ja khapo haipano bo tabung nok tonga kring bu nok nok tongma tongi khawi chung tini phaile kya joto pal chini leader sok bai chung bini nok je tangjak obo naile phaikya sumon immediately chung bono nok tangna bagai chung ro phaile jak abo bebak chung thanchan bisitino or samono bo chung khlailene hambai